Bu Gaby, mau ke mana nih, Bu Gaby? Mau ke Tuturuga Beach, perkemahan Misdinar Paroki Bunda Teresa. Yang ikut? Ya ikut, jumlah peserta 85 anak. Nama yang Kak Gaby bacakan pertama kali, dia adalah ketua kelompok. Jadi laporkan yang bagaimana barisan kelompok satu belum jadi ini. Baik, baca, jangan menyebar. Program dari bidang satu yang harusnya dilaksanakan sekitar bulan Januari atau Februari, tapi reschedule, jadi baru hari ini bisa dilaksanakan dengan baik. Bonifasius Lengtu. Leon Ombu. Sudah, oke, yang nyanda tamaso di grup, di kelompok, karena ada yang tanda bernama, kuat. Gaby belum ada mana, Stasi? Itu mulai hari ini sampai dengan hari Jumat. Silvi Legi masuk di kelompok delapan. Ketua-ketua kelompok yang lincang kanan, yang di belakang menyesuaikan. Kelompok tujuh. Bikin baju apa? Rizky Rafa ada? Davin Pomos. Davin Pomos, ada? Silakan duduk. Silakan duduk. Baru berkemah, toh? Silakan duduk. Pakai minyak basah. Jadi kalau depe kepala jangan sampai di sana. Jadi sesampainya di sana, HP akan dikumpul. Ya? Karena apa? Saat ini saya berbicara, ada yang bermain HP. Jadi kalau mau minta izin, minta izin pa masing-masing penanggung jawab kelompok. Telepon nomor pembina. Ya. Nanti so mo pulang baru torang mo kase, untuk mo bafoto deng tante dang. Tapi selama kegiatan torang mo kumpul. Karena apa? Kalau ilang, sapa mo ganti? Berarti so langgar aturan, toh? Berarti apa depe sanksi? Apa? Pulangkan saja saya pada ayah dan ibu, toh? Bagitu. Jadi kelompok ini berlaku sampai pulang. Dari situ bukan langsung se maso di apa, tampa tidor. Nah, area akan dipake bonsai. Kegiatan juga sampai kembalinya, semoga semua ini dapat berjalan dengan baik dan lancar. Dan terlebih, semoga kegiatan ini dapat menumbuhkan semangat dan kebanggaan kami sebagai pelayan altar, putra putri altar, yang kami sampaikan kepada Tuhan bersamamu. Semoga kita sekalian dilindungi dan diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Aduh, mau pindah rumah ini ya? Sadiki jo nih. Kawan. Nggak usah duduk dulu, Bang. Belum duduk, duduk. Ini mau ke Makassar ya? Tenang, kalau nda ada mama, ada mas. Dan yang baru sakit, terima kasih. Selamat siang. Siang, siang, siang. Pastor. Sampe ya, Pastor. Mas. Ketua. Ya, mantap. Untuk kamar mandi, Hai. Di sana, ruangan sana. Jadi, sapa yang so rasa kencing skali atau so rasa berak di biru sana, apa, di biru sana. Oi. Tapi sendal da di sini, mar ta pe kunci tatinggal. Ketua aman? Konsumsi dapur umum? Aman. Ini dapur umum. Siap melayani Anda. Ujin, semangat. Dari tadi? Atau dari kemarin? Dari kemarin, bapaknya. Urin. Hai.